martangi yang mahita asini roha madihamu doho dame nasian di batamata do nasiran Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Atani di bata dihita imana tersura di Rombi 5 ayat 1 ayat 5 songono mahatani di bata. Asadung di pitori hita dalam kaporsiaun mardami mahita do di bata marhiti-hiti tuhata Yesus Kristus. Laus marhiti-hiti ibana do saut masuk hita tu ansini rohana hajong jongatan waing dalam kaporsiaun. Jala taparhatua do dirita marningot sasangapon di bata na hita irimin. Alai lumo bisa ni dope ita halas sodonang akahapor suhun ala taboto di horhun hapor suhun ido habing itu niroha. Jala di horhun habing itu niroha ido hatawon jala hatawon ido makorhun pakirimon. Alai nang namurak hita binahin ni pakirimoni. Alanunga diusekon tu bagasar rohata holong niroha ni di bata marhite-hite toddi porbadia naung nilihon nei tu hita. Ido sahana dihamu donga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus adorang so pina hiba-hiba turpukon adong masada barita namar donga poda mungkin nunga jujuk tabigion nasa jujuk tabigi ima kisah anak kerang dicadatiki marmem-mema anak ni korangon jala di paramiaman rakdongan na anak ni korang tiba-tiba adong masada anak ni korangi ada ni lincana masuk ma pasir tu matana lan itu ina mahaci na jala mengalu-alu ma ibana tu omakna nang muda ibana siap paramiamanon dia luluhun mana ma ala masuk tu pamatang non pasir jala haciti roma inna anak ni korang omma. Alani alus ni omak ni korangon masai tabu jala masai labok do hatana bidok anak ni korang ima. Anakku tunggu hama bainota bai bainokku maboti nunga dito padi batahi ta songono dang martangan dang boy hubua pasir na di pamatang ni. Alani saya dioles-oles amat omak neima anak ni korangon madidok tama anakku semangat mau kuatlah hatimu memang sakit sekali inna anaknya iya mama tahu memang hacit dia dui alang bui omak manolokko ninna marupani alanunga i begiatta ditoppa di bata ani semangat mau dah lupa-lupa humma ninda marupane tumbuk kusuma pasir na di bagasan butuh kami dohot ima tangismi dohot air getah perut ninda marupane hutma diumma borone alani diulahon anak neima nasihat manang puda ni umak nei alayong liling dia makadong sahapor siya da kacik be jala mar puluh tahun ternyata dia makadong sahapor siya luar biasa bahwa apa yang ada di dalam perut kerang tadi di manakah dengan ini pasir yang ada di perut batu kerang dia maka dong sahapor siya ternyata berubah gabe sebutir mutiara yang sangat berharga berubah menjadi yang sangat di mana na arga situtu gabi boy na kalingani argani mutiara na di bagasan kerangi boy manuhor sudi korang na adong di lauti alani bagagna dia makadong asaha persya idu berengotta sian podei siap baritai kekecewaan dan penderitaan di mana ini tidak selalu membuat kita menderita, selalu membuat kita mati dan bahkan tidak selamanya membuat kita tersakiti. Tapi kekecewaan dan penderitaan seperti yang dialami oleh seekor kerang tadi berubah menjadi
kerang yang luar biasa. Kekecewaan itu berubah menjadi harta yang paling berharga. Ido apalah nataida jalan natabigi sian barita namar dongap puring. Laos umman wayang na pinasaha ni turpuko dia makadonga saha porsyaw. Dido di bagasa turpu tahun ima. Dipitori, dibenarkan. Ngolu na dipitori. Molo turpuko nunga somal tabigi rupani. Jalan nunga jujut tabigi sada jami taon. Alain nang gabi sada sunggul-sunggul, nang gabi sada pido madita. Ahado bui mabahin hita gabi pitor. Ranga jujut tabigi songon nado ngisi Martin Luther. Trilogi Martin Luther sola fide, sola grata, sola scriptura. Alain nang bagas idok ta setrupukot ima bahwa mabai kita bui di pitori hidup berdasarkan diame alani haporsyao do didok si Paulus. Dido nakngani alani haporsyao nido di pitori hamu ninna asa dung di pitori ita dalak kaporsyao mardame mahita. Dohot debata marhite Yesus Kristus jala masuk mahita tua sini rohana. Alani dia makadong saha porsyaon adong taida hataridaan ni jolma nong dipitori di bagasan turpu taon. Di tahapani adong tulu tahapan na taida na luar biasa gabisada ima halak nong dipitori. Na perjulu may ima manahan di hapor suhon. Halak na manahan di hapor suhon. Ahado lapatan ni ngolo didok halak na manahan di hapor suhon. Edang adong jolma na lomorhana di bagasak kapor suhon. Alay songon ilustrasi nakay nganido manahan di hapor suhon. Di ujungna kemenangan, di ujungna ima las ni roha. Alay molo didok manahan alani hapor suhon. Naing mahita manahan alani kebenaran hasitongan na syedde bata. Unang ma songon barita nata baru-baru 2 minggu na salpu du pita bigi barita manau kapor suhon ima sada halak kita namar goar man Washington Pasarib alani na pamatehon istrina pardihutana buruhobing. Itu sehali ima gabi manaon imana alani pangalahuran na sosuman. Gabi ikko korban sudi, korban istrina, korban ibana, korban anak kona sehingga semuanya menjadi korban. Manaon na porsu imana ada kalani Kristus olah alani haju di pamatang naro alani jahat nado. Molo songonido nanido na dangi. Alay manahan di hapor suhon ala ni hasitongan songon nabinain ni si Paulus. Walaupun dia di penjara, walaupun dia disiksa, tapi karena hanya firman Tuhan yang diberitakan. Tahapan dapat dua hon ima mar habengiton. Ata mar habengiton ima naki dihorkon hapor suhonido. Habengiton ni roha ido na tidak dido di ayat tulu. Takas do di hatahod di si ay tahala so do hapursuhon ala taboto di orang hapursuhon ido habengiton ni roha habengiton kasabaron ketekunan ketabahan alak nabingit ada kemampuan imana kaningani sabar imana di hapursuhoni bui ibana bingit tikun ibana di hapursuhoni ujungna ama gabi habengiton ido mabaik kita sabar ada ketahanan kita terhadap di hapor suhope, dia kahamolope, dia kanamasape sabar kita dan itor ngebut. Mudah sabar dalam segala hal akan terjadi ima korban. Itu halak naso sabar mudah sabar mati itu pasal halak kecelakaan.
di segala hal di halat nasu sabar, dia akan menjadi korban. Namangihu tahapan namangihu taida nakalingani hatirani jolma naung di Victori podohonot tado dia may ay di horhon abingitin ni rohaido hatawonido abe kita imanakan ngani gabibui tahan dalam segala hal, hatawoni ketaatan, ketahanan, tahan uji. Jadi mulu halat tahan uji saru pada songon di si Petrus, di sada Petrus sada ayat pitui songon sere nadilala manang emas yang dibakar dilala do masih marhite api alai dang gabe har tetapi berengota lem ditahan uji mana lem terida do kemurnian lem terida do imanakane karatnya semakin teruji bahkan menjadi semakin murni bahkan leb argado. Karena apa? Karena dibakar sehingga semakin dibakar justru bukan pudar anggo emas palsu kan atau pudar itu malala deh alai emas murni itu itulah menjadi emas yang luar biasa. Na perpurima ima didok manakangani horhon jala hatagoni makorhon pakirimon jala pakirimoni ima naking dokon dang muraki alai pakirimoni do gabe perpudi di ngoluta pengharapan ay halat na makirim dapotan pasu-pasu me makirim berpengharapan di pasu-pasu di bata songon ina naneng manungkon nampe sia bulan ima di bagasan di akka na pait acit diay alai dung tubu poso-posoi di pakirimon nai itu lupa do hapur suhoni nang songon petani do ina bangula akka ulaw nang akka bangula di nama nanom emena nama kirim do ikropanen ikubagak jalan di ulau ne bahwa apa yang dia kerjakan dia ada pengharapan imanaknan buah apa yang dilakukan laus imara gabisada nanaing pasahaton ditupukot di hita ala nunga tung masetakas jidok nakangani marhite hatani di batana madu kita hapor siau taido hapor siau nido abe kita di Victori gabi parjabar di adupan ni di bapa atong laos umaga bisada panipuli di hita tayngok may hidup kita berdasarkan iman hapor siyaw gabi di Victori may hita jalan nga mardami hita dokot di bata amen muli atin matuhan di bata marhiti hatam nabadi amen.